Эфирта Чӑваш Ен, студири Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗп вырӑнта хӑрушсӑрлӑх. Чӑваш Енре пӗтӗм тӗнчери пациент кунне паллӑ турӗҫ. Ир пуҫласа каҫчен тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти темиҫе ҫуртра тӗп юсав малалла пырать. Машин лартмалли вырӑн ытларах пулӗ. Тӗп хулара кӑҫал тӳлевлӗ 13 парковка тӑваҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнар. Тутарстанри Кӑнна Кушкинче Иван Яковлев сӑмахӗсене шута илсе чул уҫрӗҫ. Республикӑра ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр маларах пуҫланма пултарать. Кун пирки правительство канашлӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев асӑрхаттарчӗ. Ҫавӑнпа коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен ҫак яваплӑ тапхӑра пӗтӗмпех хатӗр пулмалла. Строительство министрӗ Алексей Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи куна коммуналлӑ объектсен 98 проценчӗ хӗле хатӗр. 12 районпа хулара палӑртнӑ ӗҫе пӗтӗмпех туса пӗтернӗ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен предприятисене топливо 100% турттарса килнӗ. Ҫӗмӗрлепе Куславккара кивӗ котельнӑйсем вырӑнне ҫӗннисене тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Пухӑннисем тӳлев дисциплинине лайӑхлатасси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли иртнӗ тапхӑр вӗҫленнӗренпе коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсен парӑмӗ 9 ытла процент чакнӑ. Куславкка районне Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисене газшӑн тӳлесе татма кӑҫал 80 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑтлӑ майсенче пурӑнассине Конституцинче ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа ҫынсене паха ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерес тесе хамӑртан мӗн килнине йӑлтах пурнӑҫлӑпӑр, терӗ Михаил Игнатьев. Пӗтӗм тӗнчери пациент хӑрушсӑрлӑхӗн кунӗ иртрӗ. Ӑна Сывлӑх сыхлавӗн тӗнчери ассамблейин 72-мӗш сессийӗнче йышӑннӑ. Ҫак куна Чӑваш Енре те паллӑ турӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче пулса курчӗ. Сергей Павлов кӑнтӑрлахи стационара сипленме ҫӳрет. Хӑйне вӑл лайӑх туять. Чи кирли хӑрушсӑрлӑх. Ӑна шанчӑклӑ специалистсем сыватаҫҫӗ. Шупашкар хулин пӗрремӗш клиника больници ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Кӑнтӑрлахи сиплев стационарӗнче чӑнахах та ӗҫе парӑннӑ, тӑрӑшуллӑ, профессине пӗлсе ӗҫлекен врачсемпе медсестрасем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем кашни чирлӗ ҫыннах ӑшшӑн тарават кӗтсе илеҫҫӗ, сыватаҫҫӗ. Ватӑ-и, ҫамрӑк-и, пурне те ӑшӑ сӑмах каласа савӑнтараҫҫӗ. Кашни ҫын патне уйрӑм пыраҫҫӗ. Кашни ҫынна кулянма пуҫласан ӑшӑ сӑмах каласа, кулса савӑнтараҫҫӗ. Мана ҫак стационарта чӑнах та килӗшет. Чирлисене сывалма хӑтлӑ пултӑр тесе кунта виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ юсав пырать. Пурӗ 130 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Пӳлӗмсене, операци блокне ҫӗнетнӗ, йӗри-тавра тасалӑх хуҫаланать. Кунта инфекци ан пултӑр тесе сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пациентсен сывлӑхӗ тухтӑрсен таса аллинче. Ҫакна хирургран пуҫласа кӗҫӗн персонал таранах асра тытаҫҫӗ. Тухтӑрсен ҫынсене сипленисӗр пуҫне вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗнче тӑрӑшас пулать. Ҫавӑнпа эпир санитарно-гигиена йӗркисене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр. Пурлӑхпа техника никӗсне ҫирӗплетнипе пӗрлех больницӑра медицина кадрӗсен ӑсталӑхне ӳстерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни эрнерех больницӑра конференцисем иртеҫҫӗ. Специалистсем ытти регионсенче те пулаҫҫӗ, ӗҫтешӗсен опычӗпе паллашаҫҫӗ. Пациент кунӗн тӗп шухӑшӗ хӑрушсӑрлӑх кашнин яваплӑхӗ. Хӑрушсӑрлӑх пултӑр тесен пирӗн пациентсем пирӗн учрежденисене килсен вӗсен каламалла хӑйсен чирӗсенчен кунта хӑраса тӑмалла мар, пӗрле тухтӑрсемпе пӗрле калаҫса мӗн туса ҫак хӑрушлӑхсене малалла ан пулччӑр тесе шутламалла. Ҫавӑнпа та эп кунта каласа хӑварасшӑн, пирӗн вот пӗр хӑрушлӑх енӗпе ӗҫлекен направлени вӑл пӗтӗм лекарственнӑй препаратсем пирӗн производительсенчен пуҫласа пациентсем патне ҫитиччен 2020 ҫултан пӗрремӗш январьтен маркировка урлӑ тухаҫҫӗ. Качество япӑхраххисем вӗсем уже пирӗн аптечный пунктсенче, лечебный учрежденинче вӗсем пулмаҫҫӗ. Пациент хӑрушсӑрлӑхӗн кунне малашне те ирттерме палӑртаҫҫӗ. Эппин, унӑн уссине туйса илнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов. Республикӑра кӑҫал нумай хваттерлӗ 297 ҫурт тӗпрен юсамалла. 64-ӑшӗнче ӑшӑ тытӑмӗсене ҫӗнетеҫҫӗ. Нумай ҫӗрте ҫак ӗҫе вӗҫленӗ ӗнтӗ. Шупашкарти пилӗк тата Шуршӑлти пӗр ҫуртра халӗ рабочисем ир пуҫласа каҫчен тӑрӑшаҫҫӗ. Пӳртсене хутса ӑшӑтма пуҫличчен ӗлкӗрес тесе васкаҫҫӗ вӗсем. Стрелоксен 324-мӗш дивизи урамӗнчи пилӗкмӗш ҫуртра рабочисем уйӑх каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗрисем хваттерсенче, теприсем путвалта тӑрӑшаҫҫӗ. Шыв, ӑшӑ, канализаци тытӑмӗсене ҫӗнетмелле кунта. Сергей Марков улшӑнусене пахалама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӑрӑхсене, крансене улӑштарчӗҫ, термодатчик вырнаҫтарчӗҫ, хӑвӑрт тирпейлӗ турӗҫ, каласа парать вӑл. Ҫурта юсама йышӑннӑшӑн кунта пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Ӑна 1976 ҫултах лартнӑ. Тӗплӗ юсав пулман. Хамӑр пӑртак юсакаласа тӑнӑ. Трубасене, аварийный участоксене улӑштарсах тӑнӑ. Объектра темиҫе бригада тӑрӑшать. Вӗсен ӗҫне управляющи компани те, ҫуртра пурӑнакансем те асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ лайӑх, икӗ бригада вӗсен. Халь пока графикпах пыраҫҫӗ. Графикран юлмаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсем ҫынсем патне киле кӗресси, калаҫса татӑласси, ремонт тӑвасси пирки. Кам тӑвасшӑн, камӑн урайне лапӑртас килмест ҫынсене кӗртсе. Вот ҫавӑнпа ҫав йывӑрлӑх анчах ытти ҫук. Ҫурта юсама пурӗ 15 миллион та ултҫӗр пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Миллион ытларахӑшӗ халӑхран пухнӑ укҫа. Кунта пурӑнакансен 93 проценчӗ тӗплӗ юсавшӑн тӳлет. Сӑмах май, ҫурта программӑна кӗртнӗ чухне ҫакна та шута илеҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн стрелоксен 324-мӗш дивизи урамӗнче ӗҫе юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Подрядчик «Стройремсервис» пӗрлешӳ маларах юсаса пӗтерес тӗллевлӗ. Кӑҫал ҫуртсене тӗпрен юсама республикӑра пурӗ миллиард та 59 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул та унтан сахал пулмӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Никита Углев. Шупашкарта тӳлевлӗ 13 парковка тӑваҫҫӗ. 12-шӗшӗн хула ҫыннисем уҫӑ хула порталта сасӑланӑ. Пӗрне специалистсем суйланӑ. Вӗсене раштав уйӑхӗн пӗрремӗшчен ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Мода ҫурчӗ Чӑваш наци конгресӗ, Чӑваш Ен хӑна ҫурчӗ, вӗсен ҫывӑхӗнче машин яланах нумай. Кӳлемӗш таврашӗнче Ленинград урамӗнче те хурҫӑ ута тӑратма вырӑн ҫукрах. Парковкӑсене тӗпрен илсен тӗрлӗ пӗрлешӳре ӗҫлекенсем кунӗпех йышӑнаҫҫӗ. Ыттисем вара кӗрсе тухаймаҫҫӗ. Маларах асӑннӑ вырӑнсемсӗр пуҫне машин лартмалли лаптӑксем Энгельс урамӗнче, Яковлев проспектӗнче ял хуҫалӑх академипе юнашар тӑваҫҫӗ. Вӗсемпе пӗр-икӗ сехет тӳлевсӗрех усӑ курма юрӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта тӑватӑ тӳлевлӗ парковка пур. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӗсем хула хыснине 430 пин тенкӗ тупӑш панӑ. Унсӑр пуҫне йӗрке пӑсакансене пӗр миллион ытла тенкӗлӗх штрафланӑ. Хальлӗхе 337 пин тенкине тӳленӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков парковка ыйтӑвне асӑрхасах тӑма хушрӗ. Хула ҫыннисене вара ытларах обществӑлла транспортпа усӑ курма сӗнчӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗ хӑйӗн ӑмӑрт кайӑкӗсемпе мухтанать. Сызраньти ҫар авиаци училищинчен вӗренсе тухнӑ тата хӗрӳ вырӑнсенче ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ летчиксене халалласа Хутар шкулӗ ҫумӗнче вертолет палӑк уҫрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫа республика ертӳҫи Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Хутарта вертолет вырнаҫтарас пуҫарӑва Хӳтӗлев министерствинче 2017-мӗш ҫулта ырланӑ. Унччен ҫак Ми-24 вӗҫев машинипе Сызраньти ҫарпа авиаци училищин курсанчӗсем вӗреннӗ. Вӑл ҫар вертолечӗ шутланать. Халӑхрана крокодил ят панӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак пулӑм ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парассинче пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Палӑка мӗнпур ҫар йӗркине пӑхӑнса уҫрӗҫ. Ӗмӗт пулнӑ ҫакӑнта, ҫак шкулта вертолет лартас пирки. Паянхи ҫав ӗмӗт пурнӑҫа килчӗ. Мӗнле калас, мӗншӗн лартрӑмӑр? Ҫамрӑк ачасем, чӑваш ачисем вӗҫмелле. Андриян Григорьевич Николаев мана каланӑччӗ, чӑвашсен вӗҫмелле тесе. Ҫавӑнпа та ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Сӑмах май, авиаци училищинчен тӗрлӗ ҫулта Хутар шкулӗнчен кӑна пиллӗк вӗҫевҫӗ вӗренсе тухнӑ. Вӗсен йышӗнче Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев, республикӑн гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗ Вениамин Петров. Тепӗр курсант хальхи вӑхӑтра пӗлӳ илет. Ҫавӑнпа ку вӗренӳ учрежденине пулас авиаторсен лаҫҫи теме юрать. Кунта Афганистанри вӑрҫӑ инваличӗсен пӗрлешӗвӗн тӳпи те пысӑк. 2008-мӗш ҫултанпа тӑтӑшах Сызраньти училищӗре экскурсисем йӗркелеҫҫӗ. Курма кайнӑ республикӑри ҫамрӑксенчен 52-шӗ хӑйӗн пурнӑҫне сывлӑш флочӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Ҫулсерен ку училищӗрен вӗренсе тухакан ентешсен йышӗ те ӳсет. Иртнӗ ҫул ултӑ курсант лейтенант пакунӗсене тивӗҫнӗ пулсан кӑҫал 11-ӗн. Вертолет лаптӑкне халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа йӗркеленӗ. Палӑка хута яма пулӑшнисене обществӑлла организацин медалӗсемпе чысларӗҫ. Хӑнасем ҫавӑн пекех Пилеш аллейи никӗслерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров. Тутарстанри Кӑнна Кушки ялӗ хӑна-вӗрле пуҫтарчӗ. Кӗрекере пирӗн корреспондент Алексей Енейкин та савӑнчӗ. Вӑл хатӗрленӗ сюжетпа кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче паллаштарӑпӑр. Халӗ вара реклама пирӗнпех пулар. Газета «Пенсионер Чувашии» всегда с вами. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Требуются монолитчики в Нижний Новгород и в Москву. Вахта 20 дней. Заработная плата высокая, своевременная. Телефон 8 937 379 02 90. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Ликвидация склада меховых изделий. Город Киров. Скидки на все до 50%. Чебоксары с 19 по 22 сентября. ДК «Салют». Ассортимент и фабричное качество – отличительная особенность выставки «Тысячи шапок» с 17 по 22 сентября в ДК «Тракторостроитель», Эгерский бульвар, 36. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. К нам скорее приходите. Мы построим Волга-Сити. Волга-Сити – чудный дом. Счастье мы поселим в нем. Исполни мечту всей семьи. Чудесные виды, автономное отопление, парк Амазония, близость набережной, развитая инфраструктура. В жилом комплексе «Волга-Сити» на улице Афанасьева. Звоните 277 558. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. Газета «Пенсионер Чувашии» всегда с вами. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх университечӗ шкул ачисем валли йӗркеленӗ Чув-Гугол профилӗ сменӑна каякансем паллӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртас тӗллевпе республикӑн кашни районӗнчех ирттернӗ суйлав тапхӑрӗсем вӗҫленчӗҫ. Кӗрхи каникул вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри 285 ҫамрӑк физикпа математик тата Беларуҫри 15 вӗренекен ятарлӑ сменӑра ӑсталӑхне туптама пултараҫҫӗ. Кӑткӑс ыйтусене тӗрӗс те туллин хуравласси олимпиадӑра чылай чухне шкул программинчи пӗлӳ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вӗренекенсен хӑйсен тӗллӗн те пӗлӳ пухмалла. Чув-Гугол профильлӗ сменӑна каякансене палӑртмалли суйлав тапхӑрне Ҫӗрпӳ районӗнчи пур шкултан та хутшӑннӑ. Хӑнӑхтарусем ансат пулманнине пытармаҫҫӗ ҫамрӑксем, анчах тӗллевӗ илӗртет. Олимпиада заданисем маншӑн йывӑртарах пулчӗҫ, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр формулӑсене манса кайнӑ эпир шкулта вӗсене тахҫанах вӗреннӗ. Ҫак сменӑра эпӗ хамӑн пӗлӳсене ӳстересшӗн. Чӑваш патшалӑх университечӗ йӗркелекен профильлӗ смена икӗ эрнене яхӑн пулӗ. Юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен пуҫласа чӳкӗн саккӑрмӗшчен шкул ачисем валли республикӑри пӗр лагерьте виҫӗ пайран тӑракан паха вӗрентӳ программи хатӗрленӗ. Калӑпӑр ушкӑнсене пайланса вӗсем предприятисенчи технологи йывӑрлӑхӗсене мӗнле татса памаллине тӗпчеҫҫӗ. Чугугол сменӑра ачасем кейс задачисене шутлама вӗрентеҫҫӗ, проектсем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн Чӑваш Республики предприятийӗсене экскурсисемпе тухса килеҫҫӗ. Шкул ачисене физикӑпа информатика хальхи производствӑна мӗнле майпа пулӑшнине ӑнлантарса парӗҫ. Университет преподавателӗсемпе пӗрле ку ӗҫе предприяти ертӳҫисене те явӑҫтарасшӑн. Лекцисене цехсене ҫитсе тӗслӗхсемпе ҫирӗплетсе ирттерме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ сменӑна хутшӑнакансем ҫапла майпа малашне те университетӑн пурнӑҫне явӑҫма хатӗр. Наукӑна кӑмӑллакансем электротехникӑн пӗчӗк академине лекме тивӗҫ. Ыттисем, сӑмахран, волонтер пулма пултараҫҫӗ. Эпӗ хам волонтер. Ҫак сменӑра эпӗ пулӑшма хатӗр. Паян та эпир Олимпиада ирттерме пулӑшатпӑр. Ачасем мӗнле ӗҫленине сӑнатпӑр. Олимпиадӑсенче мала тухнӑшӑн тата наука конференцийӗсене хутшӑннӑшӑн вӗренме кӗнӗ чухне пилӗк паллӑ параҫҫӗ. Ҫавӑнпа техника специальноҫне алла илес текен шкул ачисен тӳлевсӗр аслӑ пӗлӳ илме май хушӑнать, палӑртаҫҫӗ университетра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Анжелика Артемьева, Никита Углев. Тутарстан Республикинчи Теччӗ районне кӗрекен Кӑнна Кушки ялӗнче чӑвашсен чӳклеме уявӗ иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру мӗнле пулӑмсемпе асра юлнине Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Чӑвашсен мӗн авалтан паллӑ тунӑ ҫӗнӗ тыр-пул уявӗ Кӑнна Кушки ҫӗрӗ ҫинче иккӗмӗш хут хӑна-вӗрле пухрӗ. Тӗрлӗ енчен килсе ҫитнӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫулӑн ик енӗпе карталанса ял пуҫне ҫитичченех тӑсӑлчӗҫ. Аякри хӑнасене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илсе уяв лапамне ҫул кӑтартрӗҫ. Унта вара пурне те ку тӑрӑхра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑлипе хапӑл турӗҫ. Шкул картишне кӗрсенех пухӑннисем ырӑ йӑлапа Иван Яковлев палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Ял хӑвачӗ кунта сӳнмест. Ахӑртнех кунта ҫак Яковлевӑн хӑйӗн мӑнаҫлӑхӗ, унӑн ҫак витӗмӗ пирӗн чӑвашсене пуҫтарать пуль. Пӑхӑр-ха, паян акӑ 12 районтан килнӗ. Эпир Чӗмпӗртен мӗн чухлӗ пысӑк ушкӑнпа килтӗмӗр. Кӑнна ҫӗрӗ пирӗн чӑвашсемшӗн ӗмӗрлӗхех сӑваплӑ вырӑн пулнӑ та пулса юлатех те. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пехилленӗ халал сӑмахӗсене шута илсе кунта пысӑк чул уҫрӗҫ. Ун ҫине пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнӑр тесе ҫырнӑ. Калас пулать, пирӗн пурин те туслӑ пурӑнмалла, пӗрне-пӗри пулӑшса пымалла, пӗрне-пӗри юратмалла, никама та кӳрентермелле мар. Хӑвӑн тӑшманна та тус тума тӑрӑшмалла. Иван Яковлевич Яковлев каланӑ сӑмахсене чӗрере тытса пурнӑҫра пурнӑҫласа пымалла. Вара пирӗн ҫамрӑксем те лайӑх пулаҫҫӗ, тата малалла каяҫҫӗ, эпир тунӑ ӗҫсене тӑсса пыраҫҫӗ. Пире те хисеплеҫҫӗ, ҫӗршыв малалла каять. Тутар Республики те, Чӑваш Республики те, пӗтӗм Россия патшалӑхӗ. Иван Яковлевич пирӗншӗн вӑл чӑн-чӑн турӑ, чӑн-чӑн вӑл учитель, пысӑк учитель. Кашни чӑвашӑн ӑсӗнче, ӗҫӗнче Иван Яковлевич ячӗ ялан вӑл вӗрентсе, ертсе пымалла пултӑр малашне те. Чул ҫинчи саспаллисене Эдуард Бахмисов касса кӑларнӑ. Таврапӗлӳҫӗ тӑрӑшнипех кунта Теччӗ районӗнчи мӗнпур чӑваш ялне халалласа пысӑк панорама уҫрӗҫ. Пӗлтӗр икӗ кун хушшинче ҫак Теччӗ районне килсе хам тӗллӗн, пӗччен машина ҫинче ҫӗр каҫса пӑхса ҫаврӑнтӑм ҫак чӑваш ялӗсене. Кашни чӑваш ялне ҫитрӗм. Ҫак чӑваш ялӗсем хушшинче эп куртӑм ытларах пуш ҫуртсем. Вара эп шухӑша кайрӑм, мӗнле упраса хӑвармалла ҫак ялсене? Кайӑк вӗҫекен ҫӳллӗшӗнчен ӳкерсе илсе ҫак Иван Яковлевич Яковлев ялӗнче панорама тӑвас шухӑш ҫуралчӗ. Историшӗн сумлӑ ӗҫе район ертӳҫисемпе килӗшӳ тунӑ хыҫҫӑн ку тӑрӑхри чӑвашсен культура пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Володар Тимофеев пулӑшнипе тунӑ. Кӑнна Кушкинче пӗлтӗр кӑна хута янӑ канупа уяв лапамӗнче яла пулӑшакансене Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Володар Аркадьевич вара Кӑнна Кушкин хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫрӗ. Уявра пултарулӑх ушкӑнӗсем чӳклеме йӑлипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва сӑнласа кӑтартрӗҫ, пухӑннисене илемлӗ чӑваш юррисемпе савӑнтарчӗҫ. Кӑнна Кушкинче пурӑнакансем хальхи вӑхӑтра ялта ҫакӑн евӗр уявсем манӑҫа тухма пуҫланине каларӗҫ. Хӑйсене хисеп туса килнисене чунтан тав турӗҫ. Савӑнатпӑр, ҫӗре савӑнатпӑр. Ак епле лайӑх килсе ларатпӑр, курса ларатпӑр, савӑнатпӑр. Эпир ӗнтӗ ват ҫынсене пире ҫак кӑна кирлӗ. Аякри чӑвашсене ҫапла пысӑк тимлӗх уйӑрни унти ялсен аталанӑвӗнче те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулмаллине палӑртрӗҫ уяв хӑнисем. Кунта килнӗ чухне йӑнӑш ҫулпа кӗрсе кайса ял чӑваш ялӗсем витӗр тухма пулчӗ. Тӗлӗнмелле чӑваш ялӗсем пӗтсе пыни курӑнать. Таҫта икӗ-виҫӗ ҫурт юлнӑ хӑш-пӗр ялта. Ҫавӑнпа та питӗ чӗре ыратса килчӗ пирӗн. Анчах та кунта ҫитсессӗн пӗтӗмпе уява хатӗрленнӗ, кӗтсе илесси ҫинчен паллӑсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Уяв хатӗрленни пӗтӗмпе курӑнать. Кӑна Кушкӑсене ҫак енчен тав тӑвас килет. Яковлевӑн пурнӑҫӗпе унӑн вӑл тӑрӑшнӑ ӗҫсене вӗсем аталантарса пыраҫҫӗ, пире те кӑтартаҫҫӗ тата эпир те вӗсене кура савӑнатпӑр. Кӑнна Кушкинче вырнаҫнӑ 15 ял сӑн-сӑпачӗ те халӑха пӗрлештерсе пысӑк ӗҫсем тума хавхалантарӗ. Эдуард Бахмисов вара ытти тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем патӗнче те ҫакӑн евӗр панорамӑсем пулсан аван пулнине калать. Чӳклеме уявӗ ҫак ялтан тухнӑ Иоаким Максимов-Кошкинский ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килчӗ. Пухӑннисем ун пӳрчӗ ҫумӗнчи палӑк умне те чечексем хучӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта ыран 9 сехетре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.